Mark a tumpi 4. Thlaici vurhtu tahṭhimnak. Jesuh in Galilee tili kap ah thu a zirh sal. A kiang ih a rak khawmmi minung pawl cu an tam tuk lawmmam ruangah lawng sungah a lut ih a to. Lawng cu tipar hla nawn ah a um ih misenpi pawl cu tili kap tidai ri tiangin an ding. Tahṭhimnak hmangin thu tampi a zirh. Jesuh cun, "Ngaihnik uh, voikhat ah mipa pakhat a um ih thlaici vorh dingin lo ah a feh. Lo sungih thlaici a vorh tikah a hrekkhat cu lamzin tlunah a tla ih vate in an rak ser thluh. A hrekkhat cu leilung malnak lungsiadep karah a tla, leilung a sah lo ruangah thlaici cu hmakhatte ah an kho. Asinain ni a hung sah ih thlaikho a ṭo pekte pawl cu a hung sat. A hram a thuk lo ruangah thlaikho cu an car cing ṭheh. A hrekkhat cu thlingbur lakah an tla. Thingkung pawl cu an ṭhang ih thlaikho cu an zaap ih vuirah nei thei loin an um. Asinain thlaici hrekkhat cu leilung ṭhatnak ah an tla. Ṭha tein an kho ih an ṭhang ih vui an nei. A hrek cu a let 30, a hrek cu a let 60, a hrek cu a let 100 tiangin thlai thar an suak," tiah a sim. A netnak ah, "Theihnak hna a neitu cu thei uh," tiah a ti. Hi tahṭhimnak ih tumtahmi. Jesuh cu amah lawng a um tikah a thusimmi a rak theitu hrekkhat pawl le dungthluntu 12 pawl a hnenah an ra ih a tahṭhimnak pawl simfiang dingah an rak dil. Jesuh in, "Pathian uknak thuthup cu nan hnenah pek a si zo. Sikhalsehla lenglam ih a ummi pawl cu tahṭhimnak lawng in sim an si. Curuangah an zoh rero ding nain an hmu lo ding, an ngai rero ding nain an thei thei lo ding. Ziangahtile an hmuh thei ih an theih thei ahcun Pathian hnenah an kir ding ih ngaihthiam an si ding," tiah a ti. Hi tahṭhimnak a simfiang. Cule Jesuh in, "Hi thlaici vorh tahṭhimnak hi nan theih thei lo maw? Cu a si ahcun ziangtinso tahṭhimnak dang teh nan theihthiam ding? Thlaici vorhtu in Pathian thu a vorh. Mi hrekkhat cu lamzin tlun ih a tlami thlaici bangtuk an si. Pathian thu cu an thei, asinain an thei vete in Satan a ra ih an sungih tuhmi thu cu a laksak. Mi hrekkhat cu lungsiadep lakih a tlami thlaici bangtuk an si. Pathian thu an thei vete in lungawi zetin an pom. Sikhalsehla an sungah thukpi a pil lo ih rei a daih lo. Curuangah Pathian thu ruangah harsatnak le hremnak a thleng tikah hmakhatte ah an let sal. Mi hrekkhat cu thlingbur lakih a tlami thlaici bangtuk an si. Pathian thu cu an thei ngah. Asinain hi leilung tlun nunnak thu ih donharnak, leng duhnak le a dang duhnak le helhkamnak dangdang in a ṭem ih a khuh ruangah rah an rah thei lo. Midang cu leilung ṭhatnak ih a tlami thlaici bangtuk an si. Pathian thu cu an thei, an pom hnget ih rah an rah. Let 30, let 60 le let 100 tiangin an rah a si, tiah a ti. Kho hnuai ih mei-inn. Jesuh in, "Zotel in mei-inn cu kho hnuai ah siseh, ihkhun hnuai ah siseh, nan ret dah maw? Mei-inn vannak tuang parah nan ret ṭheu a si lo maw? A kelkhawm ih thuhmi pawl kha mipi hmuh ah langter a si ding ih, a thupte ih tuahmi pawl kha phuang ṭheh a si ding. Theihnak hna a neitu cu thei uh," tiah a ti. Jesuh in an hnenah, "Nan theihmi kha ṭha tein ruat uh. Midang tahnak ih nan hmanmi kha Pathian in nanmah tahnak ah a hmang ve ding. Cuhnakin nasa sawn hman in a hmang ding a si. A neihmi cu pek bet a si ding ih a neih lomi cu a neihsun hman kha laksak a si ding," tiah a ti. A ṭhanmi thlaici tahṭhimnak. Jesuh in, "Pathian uknak cu hi bangtuk a si. Mi pakhat in a lo ah thlaici a vurh, zan ah a it, zing ah a tho ih sun ah hna a ṭuan. Cuih sungah thlaici cu a rak kho ih a ṭhang, asinain ziangtin cuvekin a cang ti a thei lo. Leilung in thlaici kho cu a ṭhangter ih rah a rahter. Hmaisabik ah hnahno an suak. Cuih hnuah an vui ih netabik ah a fang an um. A fang a cut tikah hnaṭuantu pa in fang ah caan a cut ruangah fang ahnak favang in a fang cu a at," tiah a sim. Anṭam ci tahṭhimnak. Jesuh in, "Pathian uknak cu ziang bangtuk a si tiin so kan ti ding? Simfiannak ah ziang tahṭhimnak so kan lak ding? Anṭam ci bangtuk a si. Mi pakhat in leilung tlun ih thlaici fate bik anṭam ci cu a lak ih leilung ah a vurh. Tikcu malte hnuah a kho ih rawl kuang dang hnakin a tum bik ah a cang. Hngek le ṭek tum pipi tla a nei thei ih vate tla cun a hnah nem ah bu tla an sak," tiah a ti. Hi bangtuk tahṭhimnak dangdang tla hmangin an hnenah an theih theinak ding tawp in thu a sim. Tahṭhimnak hmang loin an hnenah thu a sim dah lo. Asinain a dungthluntu pawl thawn anmah lawng ih a um tikah ziang hmuahhmuah fiangte in a sim. Jesuh in tipi hrang a daihter. Cuih sun zanlam ah Jesuh in a dungthluntu pawl cu tili ih khatlam ral ah va feh uh si, tiah a ti. Curuangah misenpi pawl cu an tan ih dungthluntu pawl cu lawng sungah an lut. Cuih lawng sungah Jesuh cu a rak to zo ih lawng cun an fehpi. Cunah lawng dang pawl tla an um. Rinlopi ah tilipi nasa zetin a hrang ih tilet tho cu lawng sungah a lut vivo ih lawng sungah cun tidai a khat zik thlang. Jesuh cu lawng ih meilam ah a um ih tohkham parah a rak itthat. Dungthluntu pawl cun an rak ṭhang ih, "Sayapa, kan hloral thluh ding hi na poisa lo maw si?" tiah an ti. Jesuh cu a hung tho ih thlipi cu, "Hrang nawn hlah," tiah thu a pek ih tilet cun, "Dai aw," tiah a ti. Cutikah thli cu hrang nawn loin a um ih tilet khal a dai khepkhep. Jesuh in a dungthluntu pawl hnenah, "Ziangah so cuti lawmmam ih nan ṭih? Zumnak nan nei hrih lo maw si?" tiah a ti. Cumi cu a mak tuk an ti ih an mang a bang in pakhat le pakhat, "Hi pa hi zo bik so a si pei? Thlipi le tilet hman in a thu an ngai hi," tiah an ti aw rero. Mark a tumpi 4.